Den puniyongore, den puniyongore ekkan dukko prokash gora otte, den puniyongore ekkan dukko prokash gora otte, bhul bosoto ama temor songkha hom guri diye goi. Bhul bosoto ama temor songkha hom guri janai. Ami bekkunore tem di no pari. Senotte ami jara jara tem no pan, tara idu antorik bhabe dukko prokash guri. Ar hiyo jodi gorottun hono tem ani thago, tarare je dristi akorshon goratte tumi tomar dagor den puniyo pore tomar gorottun anye siyan ba ekkan beye tem ani hok dinedi ekkena sohojogita goribo, jate nirbigne ama ei den purana hama jotha somoye ami sej guri pari. Ami Bap-bei ma-bon lok, tumi degor, ekkene bajitte olode 12ta bajje. Te amar ma-bonune ben bunona olode prai benani baji poreyon, ekkene hakkone poredi olode tara bekkani benani ei ugure bak, ek dagi olode ugure pureyon, ek dagi bundon, ar ek dagi ebo bajadon. Te ami 12ta baje song live degibong hoye, ami aro ekkene live-ot ecche. Tumi jara jara ei live-ot ama video ni debagi, live-ot debagi, tumi live-an ekkena guri share goccho. Amar ma-bonune je hosto gurinei ecche retto je ben bunibak, se ben bunona iyegan je punyogan ami jate bekkune bhag pei, jara ei no paro, taratte ami ei live-ani guri dir, jate tara ghor boide degon para. Te jara jara ei ben bundon, tara jate ami gome dale ei somar guri thei pari para, ami sen chesta guri jer. Ar se loge tomareyo ami degebar chesta gorir. Already amare hoyekjone drum pherot dindi, tara pherottun anyon. Senotte pherot dindi, sedikke jodi aro hiyottun double drum thaide oi. Tomare hojoli gora hotte, tomar hiyottun diyan tinan drum thoi thele, se otirikto drum ani jodi tumi amare dogei, ei amar prai 25 jonor moto drum ebong hom age. Tumi jodi guri amare pherot dile ki, ami 25 jon, 25 jonor moto, 25 jon dinot ami je drum ebo sorboraho guri no pari. Se guri pherot dile ami se benani do drum sorboraho guri paribo. Amare je soijon babu, sorry, tarattun anyo drum amare je joma dindi. Ami se drum ani loi jara no pan, tara idu paribo. Tarpore amar ebo mone oi prai 20 jonor moto drum hom age. Senotte tomare arekbar request gorongotte, tomar je jara jara double drum age, tumi jodi ekko saman jodi dogo, age dinani ami dole dale dunode, siyani amare sohayok bhumika palon guribo. Tomare senotte bar bar hojoli gorotte, jara gorotte banele okka, ekko loi loi double tin double drum age, tumi jodi se drum ani amare doge, toile jara jara ami abar drum di no pari, tarare ami drum bhag guri di paribo. Jara jara no paro, tumi je sijona goccho, amar je sidikke double double agede drum pherot dedon di. Te se drum ani ami tomar loi dibar bebosta gori. Dhonnobad bekkunore. Hokkoror bulo de. Ebosong jara idu gorottun aniyok ba gorottun aninei ba ittu loi loi diyan dinan tham oye. Tomare hojoli gorotte ami ebosong prai 1200 jon idu truck di no pari. Jodi tomar je hoye je diyan diyan truck thoi jai oi, se truck ani jodi ekkan dam operation di parlegi, se truck ani ami tarare ebo truck di no pari. Truck tarare sorba guri guri bondhu. Sohai obo. Senotte tomare bar bar hojoli goratte, mui je tobon phone thele, tumi bektigoto bhabe ba manjor maddhome se truck ani amar dunu mui jodi di, bagi jara ebo truck no pan, tarare bondhu de sohojogita. Accha, thik age. Se soijon ma bone amare degon di. Accha, thik age. Amar prai oye gese. Tomare je ami ebosong bar bar hojoli gori, amar je ebo mone oi sadatto an gramor gatti jei pare. Jara jara truck no po, ba jara idu truck no loyegi. Ebo jodi hiyo truck no pei thago, tomare hojoli goratte, ebo jodi hiyo truck no pei thago, ama Goswa monchot already manje gorottun manje ar ittun loye iyettun kichu truck pherot don di. Mo adot ei muhutte prai 15 anor moto truck stock roi jiyegoi. Tumi jodi hiyo ebo pei no thago, ba Goswa monchottun eni tumi songroho guribatte tomare hojoli gora or. Hiyo jodi ebosong truck pei no thago, tomare hojoli gora otte, jate dinor mappo amar thik thai para, amar Goswa monchottun truck ani loi loi tumi tomar din bonana suru guri pariba. O iye bo guli de na. O iye bo guli de na. Iye bo guli de na. A tai du do. দর্শনার্থী সকলের সদয় দৃষ্টি কামনা করা যাচ্ছে যে আপনারা একটি নির্দিষ্ট জায়গায় দাঁড়িয়ে না থেকে সামনের দিকে অগ্রসর হয়ে আমাদের বুনন শিল্পীদের কাজে সহযোগিতা দিয়ে আমাদের বুনন শিল্পীদের বুনন কাজে সহযোগিতা দিয়ে আমাদের কৃতার্থ করুন। আপনারা অযথা একটি জায়গায় দাঁড়িয়ে না থেকে বুনন কাজে কোনো প্রকার বাধা সৃষ্টি না করার জন্য আপনাদের সকলের সদয় দৃষ্টি কামনা করা যাচ্ছে। Idu jara jara benduna icchu, tarare mui ekkan hoda hojoli gorongotte, tumi jadi jadi benani haibatte hijeni de ekka laga guri no buninei, ekka dole oleyo bunanan jate dole oi para, jate siyeniyo ama bhante une kisuta ole bebohar guri paron para. Tumi ekkena dole dale amar hade bai denani punibatte tomare hojoli gora or. Ten puniye ma bonunore hojoli gora otte. Tumi je bekkune mone oi ei muhurte denani bunana suru gojjo. Protti bojor kisu den pajai de ekkena laga guri bunon. Se laga guri benne bunani asole hono hamot no jai. Hamot no jebar karone tor goda rodor porishroman britha jalloi. Siyan hono hamot laga noi. Senotte tumi hattun honna age habe pare, se jiddattan no gurinei hattun honnare dole buninei buni se benan benne ole sibore rupantorito guri paro para. Siyan senei sei dole buninei buni oses punyor bhagi obatte ma bonunore hojoli gora or. Bori besi ole degele kulan na. Ami ei muhurte ekko Sabisora peye, ei muhurte ami ekko Sabisora peye, je Sabisorabot serang sabi age, iyan sombhoboto hiyor goror sabi obo. Tumi keu jodi hono Sabisora ane thago, keu jodi hono Sabisora ane thago, tumi Gosma Monchot ene jogajog guri Sabisorabo loi pariba ni. Ami ei harokkon agede Gosma Monchot agon, ekko Sabisora peye. Ami harokkon agede Hindi pala jibo na ete. Ghum marile kon chabo.